Tere kõigile! Tänases Pinfluence'i videos jagan teiega meie visiooni, kuidas moodi saada tööle BIM-mudel või üleüldse BIM-temaatika ehituse ettevõttes. Selliselt, et osapooled saaksid aru, mis kasu sellest mudelist saab ja oskaksid seda ka kasutada ning õigel hetkel abi küsida. Meie kogemus senini selline. Kunagi arvasime, et koolitused on see, mis on puudu. Ja kahtlemata koolitamine kindlasti aitab ja seda me teeme täna ja teeme ka tulevikus. Aga aastate jooksul, kui oleme teinud ka korduvaid koolitusi samadele meeskondadele, siis oleme aru saanud, et tegelikult koolituspäeval või päevadel on seda informatsiooni inimeste jaoks nii palju ja ega ta kõik meelde jääma ei kipu. Siit edasi oleme naturaalselt jõudnud sinnamaale, et inimesi tuleb treenida, kui me soovime, et inimene midagi hakkaks teistmoodi või paremini või kiiremini tegema. Samamoodi on sportlaste puhul, nemad ka treenivad. Ja samamoodi koolis käimise puhul ei ole nii, et käid ühe korra koolis ja nüüd oled tark valmis, et tuleb järjepidevalt seda teha. Ehitusäris, kus kohas on kogu aeg ajasurve ja keeruline just eelkõige aega leida, on andnud häid tulemusi olukord, kus me oleme kokku leppinud nii-öelda praktikumid. Teeme alguses ära küll koolituse, jah, see on siuke hea kickstart kogu sellele nagu muudatuse juhtimisele, aga ainult sellest ei piisa. Ning olukordades, kus me oleme süsteemselt leppinud kokku mingisugused praktikumid ajad, näiteks 3 tundi iga 2 nädala tagant käib meie inimene, on seal kusagil ehitusettevõtte kontoris või soojakus ja näitab ette mingisuguseid töövõtteid, vastab nii-öelda osaliste küsimusele ja kui see on süsteemne, siis see tekitab ka sellist natuke sotsiaalset vastutust ning peale 3., 4., 5. korda inimesed hakkavad asju hoopis teistmoodi nägema ja hakkab tekkima harjumus, nii-öelda seljahajusse jääb harjumus, inimesed oskavad kasutada, asi ei tundu enam võõras. Ja selliselt samm-sammuliste praktikumidega on õnnestunud viia läbi muudatusi meeskondades, just siis digitaalsete või BIM-tarkvarade kasutamise vaatest. Kui see tundub sulle huvitav ja sinu meeskond võiks samuti saada läbi sellise mõtte suurusjärgu võrra efektiivsemaks, siis kindlasti võtta meiega ühendust.